না? Acha, 10 ta rimo. Jotono phung kaham, tabuk thangnai yang Koilanpuro kwkwi khoroksa class 4 o pori tongnai, borokni nukhung thangnai je watwi nokbar kotoro nukhung khukmani bagwi bini boi rok, khata kolom bag rok si paibaikha hinwi nai ah jagani Borok Moidani TIS committee rok borok ano inform khaikha, hwnkhe aboni bagwi tini thangwi je chini mantwi je suktwi je chini yakphari twi chwng thangwi ah jaga chubachu khlainai hinwi tabuk ready wngjak. To aboni bagwi tabuk omo haino watwi phaino hinwi nai nai tongmani o dongkhorno phaimaya watwi lamokno nokha le kosom wngjak. Nokha pura kosom wngjak watwi phaino. Phaikhe le phunuk sibai rang kwrwi wngjak. Weather bisi. Nai tongsa na? Ha? Watwi phaikhe le buni le tamo ma hai ani no bisi khoti wngnai. Rang puisa kwrwini jora ba. Mobile rok. Watwi kiriwi nokni ongkhorma le o watwi bai se tei waisa juddo mal rwlai phikha. Phone phan sibai srai tabuk o Baijalbari ni yang kok English, or kok English school o se bairanda o bachai ma tong se watwi siwi sre lama gana o khai sa ri ra si thangbaikha. Tabuk hai bachai ma tong o jaga o. Phone rok sibai srai. Mo buino chubana thangmani le. Ang se chubajaknani moton tong sio. Amjak situation. Watwi bangkha pa. Tini bagwi phone to si paibaikha phano. Safety ke liye. Nde lama siyam de. Rang sanai manakha. Tai video rogo watwi phaijak. Watwi kiriwi nokni ongkhorma le o watwi bai se tei waisa juddo mal rwlai phikha. Phone phan sibai srai tabuk o Baijalbari ni yang kok English, or kok English school o se bairanda o bachai ma tong se watwi siwi sre lama gana o khai sa ri ra si thangbaikha. Tabuk hai bachai ma tong o jaga o. Phone rok sibai srai. Mo buino chubana thangmani le ang se chubajaknani moton tong sio. Amjak situation. Watwi bangkha pa. Ram, ram, ram. O kwpal nari. Current mutai current phaliya. ST line pura nangjak. O ma. O ma. Kwchang amar khai. O ma ram ram ri pharang nari. O ma i ko. Hor. O ma. Ram ram ram. O ma. O. Ha? Kirjao, kirjao. O ma, lama bo hamya. Mo current tola kis kirwo. Renai pherang renai ke he. O ma. না? Acha, 10 ta rimo. Satung kwrwi bai phone camera se nai ang thang. Jano automatic wng thang. Bo thalaino de. Hello. Anya dara. Anya an pocket se. Mo ati mo chwng phone danani. Watwi jora. Abo ang helmet khayan tonde. Khayan no. To phai, phai bidi noro hi, yang phai bidi. Phai bidi, phai bidi, phai bidi noro, phai bidi. Phai bidi. Rom de akon. Extra team phaio. Jemasa rom di. Phai bidi. Buini rom di kabaddi phai bidi. Rom di. Phai bidi. Tamno yar kele. Phai bidi, phai bidi noro, phai bidi noro. Phai bidi, phai bidi. Oi, johor rom di ni asing ya. Phai bidi, phai bidi. Besa, phai di. Phai di, phai di. Phai di, phai bidi. Norok wngkha phai di, yang phai di. Koto school bag. Keng ko sanai mo yak klai thangna ni je. Yang hada yang ha. Taklai khe to selek khe rong kasa, abo phai khe to manai. Belai belai no. Selek khe rong bai sara khe belai nini nok roi nai hinai. Koilanpur Bidhan Sabha Kendro ni bisingo khobjak yang RS Para Village Committee kwcharo sokphai tabuk chini TISF ni team rok bai chwng o jaga phai sokphaikha, TISF ni through tei o jaga khoroksa chini hanokjwk maya, guarantee maya. Phaiba pori tongnai. Tabuk guarantee omo haino chwng o jaga phainai, borokni nukhungni borok rok phainai khwnakha. Watwi nokbar kotorni bisingo borokni nukhung omo haino koboni thangmani aboni bagwi bini khata kolom rok si bebak khe bag rok. To boni bagwi no chwng chini kaisa kaisa khe dui bar phaio. Chubanani.